Ok na, hnub no kuv tuaj xauj kuv tus phaj twm na. Tus no tseem yog tus phaj yau xwb, tus phaj me xwb na. Kuv tus phaj loj mas nws nyob rau puag pem u lawm. Kuv tuaj ua ntej kuv twb tuaj xauj tiam sis kuv tsis nco qab thaij rau nej nrog saib lawm xwb na. Kuv tus phaj no tseem yog tus phaj yau xwb. Kuv muab tso nws noj tej roob tej hav no na phooj ywg na. Noj tej roob tej hav no mas xwb na, coj nej mus saib peb tshij khaws tshua. Kuv tus no tseem yog tus ob hnub hov nrau nrau cuam no na. Me xis keeb keeb tas zog li na. Kuv tus ntsuag phaj xwb na. Cov phaj twm zoo nkauj kawg tiam sis muab tso ntau ua ke keeb ob peb tug ob peb tug ces nws noj zaub tsis txaus no yog. Noj zaub tsis txaus ces nws thiaj li tsis ia li tsis rog no puas yog. Nej saib nws tsuas li qhov nej pom no nws kuj twb tsis rog yog. Kuv muab tso keeb keeb maum ces nws tsis rog na. Nws yuag yuag xwb na. Kuv nyuam qhuav coj nws tuaj tso li tau ob peb lub, tau muab ob lub vij no rau ntawm kuv lub hav tauj ntawm no xwb na. Ntawm no pem ces nej saib ces yeej yog hav tauj hav nqeeb npog lwb luas tej no na. Qhov no ces mus ces yeej yog hav nqeeb hav tauj npog lwb luas no puag pem tej pem no hav tsawb puag tim no thiab na. Kiag ntawm lub roob no sab nraud na. Thiab tim no thiab na, tim no yeej yog hav tauj tib si na, tiam sis nws tsis muaj tsawb xwb na. Mas tam sim no muab hais ib yam li kuv kuj tsis tau tso nyob sab tim na. Sab tim no ntu puav thiab. Kuv tus phaj twm no mas zoo nraug kawg li thiab na. Tiam sis nkawm kub nws muaj ntsis xoob xwb. Xauj tus noj ntses seb qab li cas na. Noj pawg loj dawb koj mas. Yog, ces cov dab xeb xauj. Li no xwb na, tsis tau ntug na. Sib ntsib rau nawb ib tsoom phooj ywg nawb. Peb los saib li no ntxiv xwb, uas tsuas li no rau peb saib xwb na. Ua vam thiab cia siab tias nej cov phooj ywg yuav koom tes nrog kuv dag kiv thiab pab kuv nias tus ntiv tes tsaj rau kuv thiab pab uas nrog kuv saib txuas ntxiv los yog tom ntej uas yog lub sij hawm twg kuv khoom ces kuv mam thaij ua cov phaj twm zoo nkauj rau peb sawv daws tau saib no na cov phooj ywg na.